Defnyddio to bach yn Google Docs. Os ydych angen to bach wrth weithio yn eich dogfen Google Docs, ewch i Insert yn y bar offer o dan y teitl. Yna cliciwch ar Special Characters. Rhoiwch lythyren berthnasol yn y blwch chwilio a clicio ar yr un berthnasol. Ar ôl i lythyren doi'n felyn a chlicio arni, bydd yn ymddangos yn eich dogfen.